Hvað er þetta að gera? Sjá. Ég get að sína það. Geimstöðin kynnir. Kvikmyndageimstöðin dags í morgunþættinum Ómar á Exinu 977. Spiluður að brota úr kvikmyndum einu sinni á klukkutíma og rétt fyrir lok þáttar hringja hlustendur inn og spreyta sig. Þekkirðu þessa? UFO retard, man. Never go for retard. Eða þetta? Time to nut up or shut up. Hér hlustandi fyrir hóla eigin valið á Geimstöðin í kringum. Morgunþættinum Ómar og Geimstöðin. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Alla á Exinu 977 er svart og sigurlaust. Þátturinn er á dagskrá á laugardögum frá klukkan 15 til 17. Allir Fannar fer yfir fréttir vikunnar og fær góða gesti í spjall. Hlustaðu því það er alltaf heitt á könnunni. Dans, kúl og sviti. Langar hreiðarlega að dansa og koma þér í gott líkamlegt form. Kíktu á jóðsb.is. Dansstudio Jóðsb. Hefurðu smakkað smoothie? Ísbúðin, Háaleitisbraut.